Minu lõputöö pealkirja on protsessioon. Pühendus kõigile, kelle poletid jäid toomele. Vormiliselt tähendab see sellist Marcel Duchampilikku käiku, et sa lahutad mingi konkreetse tarbeeseme tema kontekstist ja paigaldad kuskile mujale ja tema tähendused muutuvad avatuks. Ja kui maaliosakond suletakse ülikoolis, siis paletid peavadki välja kolima ja nad tulevad, demonstreerivad seda energeetilist potentsiaali, mis maali paletis on, sünnitada maal, demonstreerivad seda avalikus ruumis. Seosed on hästi palju tegelikult ja tegelikult iga üks, kes seda protsessiooni läbib või seda palettide rivi, mis on löödud või kinnitatud õigemini, sest elusapuu sisse ei ole naelu löödud. Igaüks saab tegelikult oma mulje ja töötab sellest välja oma interpretatsiooni. Ja traditsioonis elusapuu külge rist paigaldatakse siis, kui pere on või inimesed on majast lahkunud. Ja selle mälestuseks või tähistuseks koduõuele paigaldatakse puukülge rist. Aga ühtasi see rist, mis jääb siis seda kodu tähistama või elu tähistama, kunagist elu tähistama, see on ka kaitseks sellele majale, mis on jäänud tühjaks. Et selles, ka selles mudelis, sellises rahva pärimuslikus mudelis, see rist antud installatsioonis hakkab tööle ja seostub maaliosakonna praeguste seisudega. Ma võtsin maaliosakonnas õppimist tegelikult märksa laiemalt ja üks ajend üleüldse uuesti stuudiumit tulla läbi tegema ülikoolis oli semiootika mõistatus ja mind huvitas saada jälile semiootilisele tekstile, semiootilise teksti koodile ja ma tegelikult kogu selle stuudiumi jooksul ja kuulasin ülikoolis üsna mitmeid selliseid kaasaegseid metoodikaid või loengukursusi, milles oli võimalik tegelda kaasaegsete kultuuri uurimise või kultuuri reflekteerimise metoodikatega. No meil on siin rist käes ja see tähendab enam vähem seda, et me tegeleme sellega, et on suletud. Aga ma arvan, et kui ta suletakse, siis tuleb ta uuesti avada.